Ketemu lagi dengan saya Fauzan di channel Herbatizen. Di channel ini gue bikin banyak video tentang kesehatan dan testimoni penonton yang udah sembuh dari penyakitnya. Kalau kamu sekarang lagi nonton video ini, klik subscribe supaya kamu nggak ketinggalan informasi yang kamu butuhkan untuk keluarga kamu. Dan di video kali ini gue akan cerita testimoni dari penonton Herbatizen yang sakit TBC. Pada bulan Januari 2022, seorang penonton Herbatizen dari Tuban, Jawa Timur menghubungi saya menceritakan keluhan ayahnya yang sering batuk berdarah. Ayahnya sakit TBC, jika ada asap batuknya nggak berhenti. Kalau sekarang darahnya udah berhenti. Tapi batuknya ini sulit berhenti, apalagi sekarang kondisi tubuhnya udah kurus banget. Berat badan hanya 48 kilo dengan tinggi badan 165 cm. Meski nafsu makannya normal, tapi badannya tetap kurus. Akhirnya saya sarankan untuk mengkonsumsi Mooncort kapsul. Pada awalnya konsumen ragu-ragu apakah herbal ini dapat menyembuhkan TBC atau enggak. Lalu saya jelaskan bahwa produk herbal membutuhkan waktu lebih lama karena tidak langsung menyembuhkan saat itu juga, berbeda dengan obat dokter. Buat kalian yang belum tahu Mooncort kapsul, ini adalah produk alami yang terbuat dari jamur cordyceps yang hanya hidup di dataran tinggi Tibet. Jamur ini zaman dulu banyak dimanfaatkan oleh tentara Mongol dan pasukan Cina untuk meningkatkan stamina dan kesehatan paru-parunya. Sehingga mereka mempunyai pernapasan yang kuat, stamina mereka tak terkalahkan untuk bertempur. Beberapa penelitian dari Eropa dan Amerika juga sudah mempelajari jamur ini dan menarik kesimpulan salah satu manfaatnya adalah untuk kesehatan paru-paru. Oke, kita kembali lagi ke cerita penonton Herbatizen. Setelah saya kirimkan testimoni orang yang sudah konsumsi herbal ini, akhirnya dia percaya dan memesan 1 botol Mooncort dan zinc. Lalu dikonsumsi ayahnya selama seminggu pertama. Dan ternyata reaksi tubuhnya terasa panas. Memang sih saya lupa menjelaskan di awal kalau produk ini sifatnya hangat. Jadi kalau orang yang tubuhnya udah punya sifat hangat akan lebih cocok dikonsumsi siang hari. Tapi kalau kamu punya sifat dingin, produk ini bisa diminum kapan aja. Dan setelah kurang lebih 20 hari, konsumen mengabari bahwa ayahnya sudah semakin sehat. Wah, senang banget dengarnya. Nafsu makannya juga sudah bertambah sangat jauh sekali. Lalu sekarang sudah kuat jalan. Sebelumnya kalau jalan badannya gemeter kayak orang sakit. Sekarang udah nggak lagi. Dan ibunya bilang sejak konsumsi Mooncort badannya jadi terasa ringan, nggak berat lagi, mantap banget khasiat produknya, kata beliau. Nah, kalau kamu punya keluhan sakit paru-paru, kamu bisa langsung coba produk ini dengan menghubungi nomor di bawah ini. Ceritakan keluhan kamu seperti apa, nanti kita akan sarankan produk dan dosis yang cocok buat keluhan kamu. Simak video lainnya dari Herbatizen, dukung terus channel ini dengan menekan tombol like dan subscribe. Sampai jumpa dan salam sehat.